Баргытыгар приветтерин, күндү көрөөччүлэрбит. Нөрүөн нөргү күндү көрөөччүлэрбит, сайын 3 биэрэбитин биһиги саҕалыыбыт. Саҕалыыбыт. Ол курдугуттан биһиги бу ровно бүгүн Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн турабыт. Ханна кэлэн турабытый ханан? Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн турабыт Мэҥэ Хаҥалас сурук. Үрдээччи хайа үрдүгэр паромтан такка аттаҕына эһиги бу суругу бары көрбүт буолуохтааххыт. Ким бу эҥэр олорор, онтон ким олорбот, бу билигин көрө олорор телевизор нөҥүө. Онуттан эһиги бу улууска кэллэххитинэ ханна сынньаныаххытын сөбүй уонна ханна олус интэриэһинэй историческай миэстэлэр баалларын билиэххитин баҕарар буоллаххытына биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Оннук биһиги сынньанар сирдэри көрдөрүөхпүт, сүрдээх үчүгэй маннык эһиги билбэт, билэр сирдэргитин кэпсиэхпит, барытын сүрдээх үчүгэй биир чаас устата Ону билигин ханнык ыытааччы тугу кэпсиирин биһиги бу быа көмөтүнэн быһаарабыт. Быабытын кулгаахтыгар уурабыт. Кимиэхэ түспүт бу быа, кимиэхэ хаалбыт бу быа хынньана сирдэри көрдөрөр, кимиэхэ түспүт, биллэн турар Эн ханна барыахын бараҕын? Мин былааны хынньана сиргэ. Эн истэрисгэ сиргэ да? Диэтибит эрэ, киэн дуга. Мин эмиэ мин эмиэ хынньана сиргэ барыахын барабын. Матыбыт тэҥ буолуохтаах быабыт. Доктор, маны камин тутумай, маны кулгаах хайым. Кулгаах. Чүдүк көрөбүт, үчүгэй дибарта. Та мени тоқманын. Сөйди. Тэрэ бэрэммит. Биир, икки, үс. Эн олох яһыҥҥынан бардым батта. Ол аата мин бүгүн эһиэхэ күндү көрөөччүлэр хынньана сирдэри көрдөрүөм. Ханна хаамай кырыһыба сирдэр мэһэ хаалыска бааллары, ханна тиэнэ эйгэ хаалыска түөххүтүн сөбү уонна Ону мин көрдөрөбүн. А? Ону мин көрдөрөбүн. Айылҕаҕа сылдьаҥҥыт эһиги тур базалар ханна сыанатын көрдөрүөхпүт, ханна хынньана сири, ханна хөтөлүүр сири барытын бу биэриттэн билиэхпит. Эн исторический сирдэри Оннук. Оннук ятты биллэн туран манна хин биир история дириҥ буллаҕа дии. Ону барытын эһиэхэ кэпсиэхпит, кэпсиэҕим уонна сиһилии көрдөрүөҕүм. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 36 нэһилиэнньэлээх пуун үлэлиир элэккэй, кэпсэтинньэҥ дьонунан биллэр. Манна төрөөн-үөскээн тахсыбыттара саха ырыабын төрүттээччи Гоша Васильев Джита, саас устар Сэбиэскэй Союз геройа Федор Попов, улуус национальнай киэн туттар геройа Манчаары Баһылай. Улууска икки федеральнай айан суола уонна тимир суола баар. Саха сиригэр саамай кыра площадьтаах улууһунан биллэр. Ол да буоллар улуус иэнэ Израили кытта тэҥ. Бүгүн биһиги устар бөлөхпүт үлэтин Амайаттан саҕалыаҕа Дьулус тута киин уулуссаларынан барда. Күн отормайа устун күлэйдээтигит, өскөтүн эһиги телефоҥҥут батарейката бүппүт буоллаҕына, ылайбыт буоллаххытына бу курдук үрдэ үчүгэй хынньанар сиргэ кэлэҥҥит эһиги олоруоххутун сөп. Итиэннэ телефоҥҥутун ииттэриэххитин сөп. USB-тэ үлэлиир 100% телефоммун ииттэрэ турар уонна өссө ырыастыаххытын сөп. Холбубут Колонката бу баар. Күн отарханаан көрүн, бу манна аҕыйах ыллаҕата туох даҕаны уһуох этэ. Билигин буллаҕына бу үрдээ үчүгэй фонтан, олорор сирдэр, өссө телефоҥҥун ииттэриэххин сөп, ырыа истиэххин сөп, уонна таарыйан күлүөххүн сөп, уонна бачча тиигэ кустар өтүөллэрин көрөҥҥүтэн ымсыырыаххын уонна сөрүүкүөххүн сөп. Кэлэн Бу манна хынньанан бараҥҥыт эһиги кинозалга бараҥҥыт киинэ көрүөххүтүн сөп эбэтэр бу аттытыгар таксилар тураллар аллараа бэстээх лыбаалсы ким эһэ төлө уонна айанна куоракка киириэххитин сөп эбэтэр аллараа бэстээх киирэн онно эмиэ киинэ көрүөххүтүн сөп эбэтэр куоракка Үгүс литературнай айымньы геройа буолбут улуус национальнай геройа Манчаары Баһылай буолар. Киниэхэ сыһыаннаах тутуу Майа ортотугар баарын көрдүбүт. Доҕоттор көрүҥ, бу турар тутуубутун былыр 19 үйэ ортото Мэҥэ кулубата Иван Пономарев Манчаары Баһылайтан куттанан биэс хонук иһигэр туттарбыт. Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтэ төһөлөөх элбэх киһи бу дьиэҕэ айан тутан, бу дьиэттэн кынаттанан тахсыбыттара буолуой? Билиҥҥи туругунан бу дьиэ хайдах турарый? Ото биллэн турар саҥа дьылга ламанны үлэлии сылдьыбыттара, ол кэнтэн саҥа дьиэлэригэр көспүттэрэ. Билигин былаана биһиги кып-кылгастык билиҥҥи туругунан бу дьиэ хайдах турарын көрдөрүөхпүт. Билигин былааны көрүөххэ иһин. Иккис сээскэ хаадьыахпыт бу манна сыана бар. Охранник олорор хоһо. Бэйэм буллаҕына бу театрга мин практикабын бара сылдьыбытым, ол иһин хайдара үрдээх чугастык ылынабын. Бу маннык же барыта турар этэ. Үөһээҥҥи өттүн төһө көтүрбүттэрин остунан көрүөхпүт. Онтон олохтоохтор кэпсииллэринэн, үлэһиттэр да кэпсииллэринэн манна былыргы оттон туохха иһин биир иччилээх буолар буллаҕа дии. Оо, докумуон бөҕөтө баар. Биһи эстрадабыт чаҕылхай улустара бу манна кэлэн гастролу сылдьан хоноллор этэ. Бу үрдээччи фойе манна үлэлээбит директордар, артыыстар хаарыскалара бааллар этэ. Онтон буллаҕына манна салгыы режиссер олорор хоһо. Бу хоруга кытары баар. Маны ылбатахтар эбит да. Хаҥа докторга хаҥа хорук баар ол. Билеттер бааллар. Кэнсиэргэ барыахым аара. Да туох баар туохтара барыта сылдьар. Мин ыспатым бу барды бэйэтэ ыһыллан турар этэ. Алгы барыахха эрэ. Бу буллаҕына уоту күүһү холбооччулар сирдэрэ баар. Хараҥа баай эбит барымыахха. Кутталлаах оҕус. Оны хөрүүм баай эбит, һэ, хайдара биле быраҕыллыбыт буолан, оттуллубат буолан эргэ дьиэлэр хөрүүм буолааччылар бытта. Страна, смотри. Билигин биһиги сүрдээх интэриэһинэй миэстэҕэ баран эрэбисэ доҕоттор бу бу алаас туһунан, бу үһүйээн туһунан олох аҕыйах киһи билэр. Ону бүгүн эһиэхэ анаан кэпсиэхпит, сырдатыахпыт дии Александр. Оннук. Ээ, бу алааспыт сырдаҕына көһүннэ. Бу кэллибит баалаах дии. Бу кэллибит аха. Бу алааспыт сардаҥата көһүннэ. Алааспыт аата Көбүөдэ диэн. Урукку былыргы тон үһүйээннээх историялаах алаас быһыытынан Уай, наһаа кыраһыабай быһыылаах. Мин билигин олус интэриэһинэй миэстэҕэ кэлэн турабын. Ол курдук бу манна 18 үйэҕэ Тыгын Дархан кэлэн хонон, өрөөн, ыһыах ыһан ааспыта. Киниттэн сыала-соруга диэн Аммаҕа, Бөрө Бөтүҥнэригэр кыргыһа баран испитэ. Онуоха кини бу аара баран иһэн Ходоро оҕонньортон кини уолаттарын бөтөстөрүн бэйэтин хамаандатын хаҥатаары көрдүүр гынан баран онуоха уолаттара сөпсөспөттөр уонна ол түмүгэр оттон сэттэ күннээх ыһыах ыһан баран Тыгын Тойон бу алааска баар дьону 33 ураһаны барытын кырган кэбиһэр. Оруобуна бу сыырга Тыгын Дархан бу былыр ходоро оҕонньору ыҥыран ылан мунньахтыыр, кэпсэтэр. Онно олорон эрэ ыйытар, этэр. Миэхэ уолаттаргын, икки уолаттаргын мин хамаандабар киллэр диир һэп, онуоха буллаҕына ходоро оҕонньор барахсан тахайыаҕай Тыгын Дархан бэйэтэ бэйэтинэн кэлэн этэ олоронуттан быһа гыммат буллаҕа дии. Гынан баран кини мин билбэппин, уолаттарым миигин тылбын истибэттэр, онон киниттэн кинилэртэн бэйэлэриттэн ыйытарын ордук диэн этэр. Онуоха буллаҕына Тыгын уолаттара Чаллаайылаах ол уолаттартан, оҕонньор уолаттарыттан ыйытар. Ону уолаттар олох хапсабар атын дьон туһугар биһи хааммытын тоҕорго бэлэммит суох диэн эппиэттииллэр уонна инник гынаннар аккаастыыллар. Сэттэ күннээх ыһыах кэнниттэн Тыгын дьоно бу ходоро аҕатын ууһун ылан кырган кэбиһэллэр. Аны биир оҕо, кыракый оҕо ордон хаалар. Ону бу күөлгэ киирэн кини саһар, ону өөр да өр көрдүүллэр, сытса сатыыллар уонна ох саанан, ох саалары бүтүөр диэри бу оҕону сойулаһаллар. Уонна хатаан булбаттар, оҕо чуйбатык саһан хаалбыт буолар. Маныаха оттон бүтэһик хаалбыт охторун алҕаан бараннар үөһэ халлааҥҥа ылан кыыратан кэбиһэллэр. Тукалара түһэн оруобуна ол оҕо барахсан баһын хайа түһэн кэбиһэр. Кыргыллыбыт аҕа ууһа ханан билигин көмүллэһэтэрий? Ол илиҥ өттүгэр буолар. Тоҕо диэтэхпитинэн ходура оҕонньор ураһаларын онно туруорбута. Ону бу Тыгын Дархан түүн утуйа тахтарынан саба түһэннэр бүтүннүүтүн онно кыргаллар. Тыыннаах хаалааччыта ото хаалыан баҕарбыт өттө бу ол тыа өттүгэр сүүрбүтэ онно иккэртэн барбыттара уонна оттон кыаммат өттө бу күөлгэ киирэн быһана быһанаар гыммыттарын онно киирэн бүтүннүүтүн тимирдэн биэрэллэр. Ол иһин оттон били номох кэпсииринэн ол онно иин хаспыттар үһү. Ол илиҥдики уонна ол ииҥҥэ бүтүннүү ол өлөрбүт сиэбит дьоннорун онно харайбыттара. Ити курдук Тыгын Дархаҥҥа сыһыаннаах биир курус да буоллар интэриэһинэй түбэлтэни биһиги иһиттибит. Туол да буоллар доҕоттор эһиги холобура маннык алааска кэллэххитинэ улаханнык айдаарбат буолуун уонна сынньанар түгэҥҥитигэр туттубут малгытын салгытын барытын бэйэҕитин кытта илдьэ барын диэн этэбит. Салгыы өссө интэриэһинэй чахчылары, өссө интэриэһинэй миэстэлэри көрдөрүөҕүм. Майа Линдин хаамый хабыллар хабар тутугар Комсомольскай болуоссакка кэлэн турабыт. Бу болуоссат уруккута Марат диэн ааттаах эбит. Манна араас тэрээһиннэр барыта ыытыллаллар. Билигин манна эдэр ыччат саамай сөбүлээн сынньанар болуоссата буолар. Кыһыҥҥы өттүгэр бааркалары өйдүүр буолуохтаах. Интернет симигэр тэлэһийэ көппүттэрэ кыһын уотунан умайар буоллахтарына билигин ымыйа сибэкки бу аартыгы киэргэтэр. Көрүҥ бу бачча киэҥ сиргэ былыр Тыгын Дархан Моҕол ураһатын туруорбут уонна кыдьык көрдөххө балай дааны киэҥ добуоччу киэҥ һэ уонна бу биллэр хайдара сирин олоруута атын быраҕыы буордааҕа тута биллэр хэбэккилэр эмиэ атын хоһостук билэллэр уонна бу манан оруобуна хабыллар ортотугар ураһа оллооно баар. Маннык били туран кини аллара түһэн хаалбыт сирэ. Бу моҕол ураһа маннык улахан буолуо дии санаабатаҕым. Хадыра билигин хайыахпын баҕардын, кээмэйдиэхпин баҕардын сөп. Ол курдук биһиги кини төһө улахан буолуохтааҕын билэбит, хардыылаан көрөбүн дии. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон, 11, 12 биир метр буолар да. Отут. Ровно отут. Аты бу устата төһө буолуой? Баран көрөбүт да. Ровно бу маннык кэлэр. Көрүн көстөр да. Бу маннык кэлэр. Уонна бу манан кэлэн Бу манан бу үрүйэ баар эбит, ону тыыппатахтар. Манан кэлэн бүппүт. Аны ровно бу мантан. Ол онно иннин диэки барыахпын наада. Чара. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, үбэҕис, үбэ тоҕус, 30. Ровно 30 эбит эмиэ. 30 отуттаах. Төп-төгүрүк эбит олох. Бүгүн доҕоттоор көрбөтөхпүн көрдүм, билбэтэхпин биллим. Тыгын Дархан саҕанааҕы кэм сороҕотугар тиксибит курдук сананным. Бу Ходоро ууһун туһунан кинигэнэн эрэ ааҕан билэр эбит буоллахпына, бүгүн кинилэр ханна олорбуттарын, ханна кыргыһыы буолбутун, Тыгын Тойон Моҕол ураһатын оннун барытын илэ харахпынан көрдүм, кэлин сиэннэрбэр кэпсиэм буоллаҕа. Бэс ыйа, самаан сайыммыт, кыыс кэриэтэ симэммит мааны кэмэ. Кэҕэ этэрэ, чыычаах ыллыыра, дьөһөгөй оҕото кистиирэ, айылҕа музыката буолан киһи сүрэҕин сылаанньытар, кутун-сүрүн үөрдэр. Улууспутугар туризм балысханнык сайдар, дьон кэлиитэ барыта, транспорты, логистика барыта сайдан дьон сылдьара олус табыгастаах уонна туризм араас көрүҥүнэн сайдар диэххэ наада. Аллараа Бэстээхтэн 10 километр тэйиччи сытар Хотун Мачча диэн биһиги сиргэ кэллибит. Манна эһиги үрдээх чүйдүк сайынын Ынньаныаххытын хөтөлүөххүтүн сөп. Былырыын айын 10 тыһыынчаттан тахса киһи кэлбитэ буоллаҕына, быйыл билиҥҥи бириэмэҕэ арыллар илик биһиги устар бириэмэбитигэр үлэ бөҕөтө күөстүү оргуйар, араас беседкалар оҥоһуллаллар. Онто бу стилин көрдөххө Гавайга маарынныыр. Онно манна киириитэ 2 бэйэн улахан киһиэхэ өскөтүн эһиги Гавайга бара сынньанар былахына аччаабыта 205 тыһыынча барыр былахына манна биир киһиттэн кимэҕэ бэйэни барыгыт уонна кэлэҥҥит манна палаткалаах хонуоххутун даҕаны өһөп оҕолорго мөһөөх бэйэн олкубай Ону уута хаама хүрнэ диэн бу уута Амма өрүһүн курдук сүрдээх диэн ыраас уонна дьэҥкир. Туристический кластер Лена диэн сайыннараары гынабыт. Онно бу улууспутугар Хотун Мааччыйа диэн туркомплекс, онно точки притяжения буолуохтаах. Аны билигин көрөөччүлэрбит өссө интэриэһинэй миэстэҕэ кэллибитсэ, ол курдук Майаттан 12 километр тэйиччи турар Арыылаах диэн сиргэ кэллибит. Манныттан үгүскүт билэрэ буолуо, Манчаары Баһылай 1805 сыллаахха төрөөн, үөскээн улааппыт алааһа баар. Саха национальнай геройа, норуокка киэҥник биллибит олоҥхоһут уонна тойуксут Василий Федорович Слободчуков Баһылай Манчаары 1805 сыллаахха бэс ыйыгар бу манна төрөөбүтэ. Абаҕата Чоочо уолу баттыыра, атаҕастыыра. Кэлин Манчаарыны дьон ортотугар улаханнык дьүүллээн баран хаайтарбытын иһин өстүйэн, иэстэһэн саҕалыыр. Манчаары баай батталын утары охсуһуута норуот номоҕо буолан кэпсэнэр. Норуот геройун мүччүргэннээх сырыыларын араас историческай справкалар туоһулууллар. Баһаам элбэх дьадаҥы дьон көмөтүнэн байбыт дьон баайын-дуолун кыамматтарга түҥэтэрэ. Интэриэһинэйэ диэн бэйэтэ чиэһинэйдик байбыт дьону тыыппат эбитэ үһү. Төһө даҕаны баппатын иһин биир даҕаны киһи тыыныгар турбатах, оннооҕор өлөрдүү, абааһы көрөр абаҕатын кэлин тиһэҕэр бырастыы гыммыт диэн суруйаллар. Манчаары уобараһа уус-уран литератураҕа кини өссө тыыннааҕар 19 үйэ ортотугар киирбитэ. Биллэрин курдук кини туһунан ордук элбэх толору материалы Өксөкүлээх Өлөксөй хомуйбута. Биир түгэни өйдөөн көрдүм дии хата аан бастаан оскуолаҕа сылдьан бэһис туу алтыс кылааска сылдьан буолаахы саха литературатыгар бу Манчаары Баһылай туһунан ахтыбытарай. Онно биир түгэни олох өйдөөн хаалбытым билиҥҥээҥҥэ диэри саныыбын. Били ынахтарын хатаан кыстаппаттар. Отторо бүтэн хаалар, ону абаҕатыттан Чоочо баайтан баран көрдөһөр, ону киниэхэ от биэрбэттэр, ону кини барахсан аара кэлэн иһэн атын дьон түһэрбит, аҕыйах салаа түһэрбит отторун ылан маннык этэрбэһин аны көрүөхтэр диэн куттанаар этэрбэһин быыһыгар маннык уктар. Аны мин наһаа олох үрэҕим ыалдьытын өйдүүбүн. Онно санаан кэллим. Үчүгэйгэ хатаһыртыбыт. Алгыарыхха. Мин отор биһиги Томтор диэн дэриэбинэҕэ кэллибит. Бу манна көрөргүт курдук күөллэр үксүн туустаах буолаллар эбит. Манан уу иһэллэригэр онон ыарахаттардаах оҕус буолан биэрэр. Уонна бу биһиги турар сирбит бадарааннаах, бу бадараан эмтээх мээнэ бадараан буолбатах. Онон бу биһиги продюсербыт Сардаана Олохыллааҕы били маска иһин оҥостоллор эбит сөп. Манна тойоттор, спортсменнар кэлэннэр манна эмтэнэллэр, эридэригэр маска оҥостоллор. Онно бу Сардаана маска оҥостоору 6 литрэлээх бытыыккаҕа үрдээччи хомуйа сылдьар. Маны буллаҕына бу инчэҕэй өттөһө инчэҕэй өттө анараа өттүгэр кураанах уонна буллаҕына кураанаҕы бистэххинэ хайдара маннык били Спортсменнарга магнезий диэн баар буолар быттамаҕан диye ол ону курдук киһини били хайыыр халтарыппат үчүгэй туох эбит. Туох дииллэрий? Бу кураанаҕа онтон көрөр курдук бу били косметическай маска курдук. Холобура эһиги үрдээх ыараххан ыараҕа манна бу айылҕа бэйэтэ оҥорбут эмтээх бадараана ыһылла сытар. Кырыы гына көрүҥ. Аны саахарнай диабеттаах дьоннор туох олохтоохтор кэпсииллэринэн маны илиилэригэр хайатахтарына ааһан хаалар эбит. Баас таастаана диабеттаах дьоҥҥо хайаабат диэн ааһан испэт. Аны бу бадараанын бистэхтэринэ ааһар диэн билигин миэхэ эттилэр. Онтон үөрэтиллэ илик бу чопчу эмтээх диэнэ онтон олохтоохтор этэллэринэн бэйэлэрэ да туһаналларынан эмтээх буолар. Биһиги бу картанан сирдэтэммит тустаах миэстэбитигэр кэллибит уонна бу миэстэни улаханнык ааттыыр көҥүллэммэт. Онтон биһиги биэриибит саҕаланытыгар аҥардас үһүйээннэри, номохтору эрэ буолбакка, араас буолбут түбэлтэлэрин кэпсиэх буолбуппут. Ол курдук оттон Александр эн ханнык блин нууччалыы мистическэй иһирдэри билэҕиний, оннук түгэннэр буолбуттара дуо эйиэхэ бастан туран? Буолан, оттон бу кэлэн туран иһирбит аата Тукулуйа диэн буолар. То маны олохтоох дьоннор билигин уруккута Доллу нэһилиэгэр этэ киирэр этэ, билигин Төҥүлү нэһилиэгэр киирэр бу сир Манан үһээнэн биһиэхэ улахан айан суола барар, Майаттан Бороҕоҥҥо барар. Онно улааттан бу олохтоохтор уонна урут бу өтөххө олорбут дьон, этэн бу алааска олорбут дьоннор бу иһири куттана-куттана ааһаллар, ырааҕынан ааһаллар, бу иһиргэ чугаһыы сатаабаттар. Тоҕо диэтэххэ, урут былыр бу сиргэ элбэх случай буолан турардаах. Ол курдук биир үтүө сайын дьиэлэригэр та көстүбэт күүс диэн ааттыыллар этэ. Олохсуйбут ол курдук иһиттэрин, хомуостарын уонна били олоппосторун, остуолларын түннэритэ быраҕаттыыр үһү. Ол кэнниттэн дьон манна айманан, куттанан, манна чугастыы сытар бэрдьигэстээх сайылыгар оҕолорун ыытар буолбуттара олордо. Ол таһынан буоллаҕынан бу көстүбэт күүс манна хаалбыт кырдьаҕас дьону дэлби сиэтэлээн барбыта. Онно эмиэ ахтыыларга бааллар. Ону холобура оттон инник ол түбэлтэни көрбүт дьоннор бу иһиттэн олус дьэҥсэнэ куттаналлар олус улаханнык. Оттон бу алааһы кытта ситимнии сытар биһиэхэ абааһылаах үрүөтэ диэн баар. Саһылгы ол дики Илиҥ дики алаас илиҥ өттүөр баар. Ол ол дики. Онно улаанын били уоттар бултуу сыдьаннар хара күлүгү көрөллөр үһү улахан 2 метрэлээх күлүк диэн кэпсээн бар. Уонна ол үрдүгэр иннэ үһэ таҕыстахха бэйэтэ абааһылаах алаас диэн сир бар. Алаас бар улахан. Ааттыын диэн. Ааттыын абааһылаах диэн. Онтон ол абааһылаах алаастан хоту бардахха Хамаҕатта диэн алаас баар, ону кистээн ааттыыллар, дьиннээх аатын ааттаабаттар. Соҕуруу алаасын ааттыыллар, нэммэрэ сайылыгын олохтоохторо. Онно эмиэ Хулушада буолан тураллар курдук эмиэ ол күлүк көстүбүт этэ, баҕайы халдааҕыта. Икки кыргыттар дьэдьэннии сылдьаннар түбэһэн турардаахтар. Ол күлүккэ, онтон улахан аймалҕан буолбута бу Төҥүлү нэһилиэгэр. Онтон тус бэйэм өттүбүттэн кэпсиир буллахпа бу алаас ортотугар бу үөһээнэн барар суол олус мөлтөх буолааччы саас эрдэ онну улаанын били Алааска киирэбин, алааһынан киирэн барабын дуу эбэтэр үһээнэн барабын диэн толкуйдаабытым. Онтон алааһынан киирэн барыым диэбитим. Онно киирэн иһэммин көрбүтүм бу алаас ортотугар туман турар этэ. Дьон туман-туман курдук санаабытым. Уламмын үктээн биспитим. Ол баран истэхпинэ били туман быһынан киһи хааман иһэр курдук этэ. Ону били бээрэ кыдык оскуоласпын түһэриим диэмин түһэрбиппэр арай өйдөөн көрбүтүм олохтоон киһи буотах эбит күлүк хааман иһэр этэ 2 метрэлээх олох илиилэринэн дайбаан аҕай иһэр этэ ханнара ыксаан иһэр этэ ону били масынаа киирэн биэримээри диэбит курдук киһи киһи курдук туораан биэрбитэ уолтан ону били мин иннибинэн ааспыта маннык аттыбынан олох аҕыйах метрэ 1-2 метрэ ону көрөн бараммын олох отон этим таппыта уонна ламмын гаастаан ол иһин бу сиргэ били соҕотох айаннаабаппын хаһан хайаан даҕаны аргыстаах барааччыкпын онтон онтон бу кэнники кэмнэргэ бу алааһы тахан оттууллар звено оттуур онно бу биир эмиэ ото хулуша буолан турадаахтар ити убайдарым кэпсээн турадаахтар ол курдук били оттуу ырыттахтарына палааккалартан соһон таһаартыыр үһү сүгүн сүгүннэппэт үһү. Оторин холобура манан ааһар буоллахпытына чумпутук хас да буолан аһыахха наада уонна түбэлэхтээх туһахтаах им буолу да манна кэлэн туора наадалаах буоллахпына холобура сирбин аһатан хайаан буллаҕа сири туому барын да туһан ачыахпын наада буллаҕа дии. Кырдьаҕастар этэллэр дылы биир үтүө сайын кэлэн олохсуйбут үһү ол абаа Янахтаалар то күүстээх абаһа дииллэр. Онтон бу хастааны киһи этэрин иһиттэххэ бу бу эргин ол хара күлүк сылдьар үһү. 2 метрлээх хара күлүк дииллэр. Чэ барыхха түргэнник мантан. Кумах күөл диэн аллараа бэстээхтэр 60 километртан тахса сиргэ баар Дьөһөгөй оҕото сынньанар сир. Чахчы даҕаны күн доҕоттор манна сынньаныахха сөп кыһыннары, сайыннары уонна сынньанары ааһан өссө манна араас тэрээһиннэр ыытыллар. Холобур, собо шоу диэн 18 собону сиэн сүрдээх үчүгэй манна бириистэри туруораллар бу хаһаайыттар. Манна буллаҕына эһиги хайыҥы өттүгэр кэлэҥҥит ураһа хонуоххутун сөп эбэтэр таһырдьа уонна кыһыҥҥы өттүгэр балаҕаҥҥа сайыннары кыһыннары балаҕаҥҥа ураһаҕа онтон манна бу биһиги көрөр күөлбүтүгэр өтүөлүүллэр. Let's go. Кэпсээн аҕала. Э, мен аҕалым. Э, ми пакын инда. Эм кэпси-кэпси олороҕун миэхэ. Аа, бэбит би хала боллак ти. Мугаддара бэбит маннык төрүттэрбит курдук таккан тыаҕалар ухайын диэн биир туга мотива. Онтон икки буоллаҕына туох буолла били мин сиэттэрим барыта уолаттар эт. Уолаттар ону уолаттары били хаа тардыһыннара инни хайаан билиҥҥи оҕо хайда эрэ туох буолан хааланаар били куоракка сиилкэ имит буолааллар. Ол иһин ханааттан быһайлык туттан баран онно таххан олорон бу сиэттэри оҕолору үөрэтиэххэйиҥ диэн холобур өйдөбүлтэн аҕалаатахпыт. 2015 сылтан аҕалаабыппыт. Онно аҕалбытыгар буоллаҕына тутуулары көрдүүр барыта туох тутуулар. Хахалыы. Хахалыы тутуулара. Онон били хахамандык туохан киллэрэр өйдөбүлүн иһин уонна онно холобур хайыыбыт. Хиэттэбитин таҕыстахпына нууччалыы хаҥаралларын олох хайыыбыт. Боо да нууччалыы хаҥарман төрөппүттэрин эмиэ мөҕөбүн. Киниттэбин нууччалыы вообще хаҥарман хахалыы хаҥардыннар хахалыы үөрэнниннэр. Аны Лана хаамай ыалдьыттар тустарынан кэпсиигин элбэх баай киһи кэлэр былай кыһыннары хайыннары манна кэлэммин мин хайыыбыный кыһын бултуубун балыктыыбын өтүөлүбүн эни кэпсиигин Таан бастаан Эппитин эппитин курдук бэйэбит таххан олоруохпут диэн. Онтон олорон баран эмиэ туох да дьарыга суох олороор игин хайыр хайдаар ол курдук буолла дии. Ол иһин былаана толкуйдаан бараммыт уолаттарым ол түөрт уоллаах буоллаҕым дии. Ол түөрт уолаттан бары булчуттар, бары балыксыттар. Ол иһин кинилэр туохтарынан идеяларынан маны хайаан давайте подледная рыбалка, зимняя подледная рыбалка Якутии диэн туохтуан диэн оннук хаҕалыаххайыҥ диэммит. Собо шоу диэни кэпсээн кылгастык. Собо шоу диэн ото былырыын тэрийбиппит. Ону чэ, конечно, маны итини кэпсээтэххэ ис хоһооно дириҥ. Уонна манна кылгастык кэпсээтэххэ туох былыр хахаларга инник улахан маннык күрэхтэһии баар эбит сөптө. Такой маннык улаханнык разгласкайан барбат, хайаабат, просто маннык ыҥыран ыланнар холобур бу баанньа үчүгэйдэ эбит, эҥин диэн буйбаан үчүгэйдэ эбит диэн олору ыҥыртаан аҕалан баран маннык аһатан туохтууллар эбит. Онон ол түмүгү оҥоро уонна түмүк оҥороллор этэ. Бу киһи үчүгэй үлэһит, үчүгэй доруобуйалаах эҥин диэн эттэ. Онон оннук дьоннор ыҥырыкка сылдьан үлэлииллэр, хамныыллар эбитэ. Онон тоҕо биһиги эмиэ уолаттарбын абаны кэспэт буолла уонна тоҕо биһиги оннугу тэрийбэппитий диэммит. Онтон хомойуох иһин хаамай туохтаабыт буолбут бу туоха биһирдиэр суох. Онон баран кини аатын чэ туох туохайын диэммит ол аатынан быйыл эмиэ ол күрэхтэһиини оҥоруохтаахпыт уонна ол күрэхтэһии аатын кини аатын иҥэриэхтээхпит. Иннигинэн онно туох сорсуннум күрэҕэ ааһаҥҥа диэн эттэ. Дублечик, дублечик, дублечик. Чэ, Дубль первый. Аллараа бэстээхтэн того барбаккыный? А, барабын да. Онно баран бараммын маннык гынабын диин. Дьара, раз. Доруобуйа өттүнэн ылар буоллахха, аны туох буоллаа дии бу. Күөллэрин бары эппитин курдук били тустаахтар дии. Онно кэлэннэр хайыыллар холобур. Бу тустаах ууга сөтөлүүллэр. Бу күөлүҥ буолла хаамай тустаах барыларыттан күүстээх тустаах. Оны ити кэлэн иһэн били көрбүт туохпутуттан грязь ылан биэрэбит. Ону гряһы ылтан биэрэбит. Ону ылыппытынан где-то около 40 градусов ылтан бараммыт олонон сүһүөхтэри иниҥиннэрин тохтуулар уонна манна киирэннэр хууналлар, тохтууллар, баанньыктаналлар. Онно баанньыктанан бараннар киирэннэр манна дубль уналлар. Ону контингент араһана эт элбэх. Эдэр да кэлэр, кырдьаҕас да кэлэр, араһаны кыһалҕалаахтар да кэлэллэр. Уонна буоллаҕына быйыл биир перспективный вопрос бу буквально аҕыйах хонуктааҕыта туохтар ити Благомед диэн туох медицинскэй фирма бар куоракка. Олор кэлэннэр соглашение оҥостон бардылар. Кинилэр буоллаҕына манна основном кинилэр оздоровительный өттүнэн холобур заряд кинилэр бэйэлэрэ оттон массаж иһин оннук маннык өттүн барытын бэйэлэрэ хайыыллар. Онно биһи буоллаҕына баанньыгы холобур кирээһи бэлэмниибит, бу күөлбүт бэйэтэ баар, онно баанньыгы оттон биэрэбит, ол онон кинилэр холобур дьарыктаныахтаахтар. Онно буоллаҕына чэ манна туох дьоннор кэлэннэр туохтууллар элбэх эттэ. Холобур баҕаннар эмтэнэллэр. Ону биһин интэриэһиргээн холобур ыйытабын. Да биһиэхэ баҕа суохтуу диэммин ээ. Тоҕо именно биһиэхэ кэлээхтиин. Ону кинилэр этэллэр маннык диэн түөрүйэлииллэр. Онтон сөп баҕайы түөрүйэлээхтэр эбит. Туох диэн, эйэни күөллэргэ барыта тустаахтар диэн, онон оннук маннык туһунан туора-маары туохтаһуох диэн эттэ. Чистай, чисто экологический диэн. Иньэ диэннэр кэлэннэр баҕаны хомуйан сииллэр эбит. Бу курдук Мэҥэ сирэ-уота бэрт истиҥник көрүстэ. Араас историческай чахчыларынан билиибитин хаҥаттыбыт, чыҥха атын харахпытынан көрдүбүт. Көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ саҥаны, сонуну, интэриэһинэйи бэйэҕэр арыйбыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Привет! Здорово. Наша мен халыска сылдьан күлэйдээттим, дуоһуйдум. Хомойуох иһин бу устар билиммитигэр тымныы күннэр буоланнар мин ити үрдэ пляжка хөтөлөөбөтүм. Көрдүн эрэ харахтанан. Көрдүм эрэ хэп, оннотон аһылла илик, үлэлии илик. Онон бу биэриини көрө олордоххутуна билигин кинилэр хайыы үлэлиир буолуохтаахтар диэн. Эн ханна артын? Гавайга артын диye. Гавайга, халыы туоҕа. Икки мөһөх бэйэн Карина ханаан көрүй кииринэн кимэһэх бэйэнэн Гавайга барыллаха аччаабыта кимэһэх 205 тыһыынчаны мөлүйүөн буолбатах былааны тыһыынчаны барыр буоллаххына манна икки мөһөх бэйэҥҥэ кэлэҥҥинэн наһаа үчүгэй күннэниэххин сөп. Наһаа үчүгэй дьоло биллэр улахалын күннэммитим диэн. Эн ханна харыттын олох эдэрэ Мин мин хэр мин олох хаамын баҕарбытым курдук Тыгын Дархан истэрһэттим. Кини ханна сылдьыбытын, уонна Манчаары Баһылай дьиэтин уотун көрдүм. Хайдах сиргэ олорбутум. Тыый. Манчаары аһыгар барар. Наһаа интэриэһинэй аха. Олох күммүт туран биэрдэ, күммүт тыгыы бөҕөтө, үчүгэй баҕайыта. Наажы, олус диэн оттон ити курдук эһиги эмиэ бу биэрииттэн көрбөтөхтүн көрбүт, истибэтэхтин истибит буолуохтааххыт. Итим да ити Тыгын Дархан кэлэн ааспыт сирэ баар дии. Ити ким да билбэт. Аҕыйах киһи билэр. Эксклюзив. Уонна ханы таан журналистар сылдьыбатахтар. Онон Карина эн аан бастакы сылдьыбыккын, онон эйигин эҕэрдэлиибин. Таһынан биэрин. Кураанах илиилээх кэлбэтибит күн доҕоттор биһиги бу үрдээх үчүгэй дьоҕус хоппо баар биһиэхэ. Бу хоппобут кураанах буолбатах. Маны биһиги кистиибит бу эҥэр. Кистиибит. Ону эһиги булан ыллаххытына хайаан даҕаны инстаграмҥытыгар таһаараргытын умнумаҥ. Баҕар пост оҥоруоххутун сөп, баҕар сторис быһыытынан устуоххутун сөп. Уонна бу манна уһурулла сылдьар хэштег сайын трип диэн бэлиэтээтэххитинэ биһи эһиэхэ тута эһэбээскэ тахсыахпытына эҕэрдэлиэхпит. Эҕэрдэлиэхпит. Аһаа уонна иһигэр баар тугу эһиги туттаҕыт уонна бу хоппотун бырахпаккыт. Үрдээх үрдүк сувенир гына бу дьиэҕитигэр ууран кэбиһэҕит. Онтон аһанаты этибит бу маны көрдүүргүтэр ханна даҕаны хаһаар ыттар наадата суох. Үрдээх тугу даҕаны арыйан көрүөх таахыт. Барыта аҕа сиргэ бар. Сириме төрбэккит. Хебеккилер эйин тыытыман наһаа үчүгэй хебеккилер манна үүнэн тураллар. Онтон күн аттар биһиги манан биэрибитин түмүктүүбүт. Сайын трип мэлдьи биһигини көрүҥ. Онтон Сахабыт сирин улуустарынан Сахабыт сирин устун күүлэйдээҥ. Диэн ыҥырабыт. Махтал этэҥҥэ буолун.